saya Gejal Naguski. Di sini saya akan mentutorialkan cara mengkrimping kabel LAN berjenis strike. Di sini ada alat dan bahannya. Sini ada tang krimping untuk mengkrimping kabel. Di sini ada LAN tester untuk mengecek kabel itu benar atau tidak. Di sini ada RJ45, konektor RJ45, dan ada kabel LAN-nya yang berjenis Cat 5. Langkah pertama, kupas kulit kabel LAN-nya menggunakan tang krimping. Di sini pisahkan kabelnya satu persatu ya, teman-teman. Seperti ini. Di sini karena saya membuat kabel strike, jadi urutannya putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat ya teman-teman. Di sini kita akan memotong ujung kabelnya menggunakan tang krimping ya teman-teman, agar rapi. Di sini cek lagi ya teman-teman agar urutannya tidak salah. Di sini masukkan konektor RJ45-nya ya teman-teman. Di sini gunakan tang krimping untuk mengkrimping kabelnya teman-teman. Nah, jika sudah terbunyi crack itu berarti sudah benar. Nah, seperti ini jika sudah dikrimping. Di sini lakukan di sebaliknya ya teman-teman. Di sini seperti tadi ya teman-teman, pisahkan kabelnya satu persatu. Urutannya seperti tadi ya teman-teman, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Puja-pujanya tante sudah terbiasa terjadi tante, teman datang ketika lagi butuh saja. Coba kalau lagi susah, mereka semua menghilang. Ruling funky. Sini potong ujungnya agar terlihat rapi ya teman-teman. Di sini masukkan konektor RJ45-nya. Di sini krimping sampai terbunyi krek ya teman-teman. Jika sudah, saatnya mengetes kabelnya ya teman-teman menggunakan LAN tester. Nih,
Di sini tanda kabel kalian berhasil itu urutannya 1 2 3 4 5 6 7 8 ya teman-teman di LAN tester. Nah, seperti ini. Sekian dari saya, jika ada salah kata mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.